Komrattaki Stepan Kuroglu adına gimnaziyasının 7-9 klasların üürenicileri siftä gördülär, nicä GRT cümnä kompaniyasında televideniye hem radio işleer. Kompaniyanın çalışannarı uşaklara televideniyenin hem radionun işlemäk sistemasını açıkladılar. Kameraları, mikrofonnarı, studiya tedarlıklarını hem montaj odalarını gösterdilär. Üürenicilär meraklan gözlettilär, nicä jurnalistlär süjetleri hazırlêêrlar, götürücülär programmaları yazêrlar, televizion operatorları da yayını götürerlär. Çok yıl istärdim buraya gelmää. Bana pek meraklıydı, nicä geçer proţes bu studiyada, nicä insannar çalışêrlar, naşey yapêrlar, naşey götürerlär. En zor televideniye işindä bu oturmaa aparaturada. Lääzım sesi vermää hem dä resimni. Özel meraklan körpä musaafirlär intervyu yazmasına katıldılar. Onnar kendilerini jurnalist rolündä denedilär, soruşları sordular, respondentin cuvaplarını kameraya yazdılar. Çoyuna deyni hepsi bunnar ilk denemeklär mikrofonun hem obyektivin önündä oldular. Ne düşünersin GRT için? Bän düşünerim, burası çok ii bir ermiş. Bän görärdim bunnarı televizyonlarda, haberlerini. Şindi geldim burada, gördüm burada nicä çalışêr insannar, nicä emek vererlär. Burada bän üürendim, insannar çok fazla emek vererlär haber yapmak için, bizä bir şeylär üüretebilmek için. Eni işlär açtım. Operator olmaa zor iş, neçinki lääzım kullanmaa kamerayı. Operator işi o bir resimci işi. Üürenicileri öndercilik edän Natalya Varban söledi, ani bu takım buluşmaklar yardım ederlär uşaklara zamandaş dünnenin tehnologiyasını görmää. İlerleder onnarda meraklı jurnalist, götürücü, operatorluk zanaatlarına. Ayırdım uşakları 7-nci, 8-inci, 9-uncu klaslardan. Dedim gelmää bu gezintiyä radio, televiziona. Onnar içindän görsünnär reportörların işlerini, görsünnär, nicä zanaat geçer içindän, zorlukları, ilinnikleri, hem işitsinnär gagauz dilini taa çok. Bän bilerim, ani gagauz radio televizionu bizim adetleri hem tradiţiyaları kullanêr yıl-yıldan, çoktan. Onnar söleerlär hepsicini hem uşaklar, bakıp o televizionu ya da radio sesleyip, onnar işiderlär hem annêêrlar bizim gagauz içindä ne iş gider içindä. Natalya Varban adadı, ani Gagauziya radio televizion kompaniyasına gezintilär üürenicilärlän tradiţional olaceklar. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.